Маны тэҥэ Павел Колобков бүгүн Чурапчытааҕы Судаарственнай физкультура уонна спорт институтун үлэтин билистэ. Тыа сиригэр соҕотох федеральнай таһымнаах үрдүк үөрэх кыһата бүгүн 20 сыллаах үбүлүөйэ. Делегация бастатан туран Чурапчытааҕы государственнай институт саҥа арыллаары турар 200 миэстэлээх устудьуоннар олорор уопсайдарын 100 миэстэлээх остолобуойун көрдө. Бу кэннэ Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы республиканскай оҕо спортивнай оскуолатыгар ыалдьыттаатылар. Салгыы Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтугар сылдьан устудьуоннары институт үлэһиттэрин кытта көрүстүлэр. Бу кэннэ Россия спордун министиэристибэтин уонна Саха Республикатын аатыттан бииргэ үлэлэһии туһунан сөбүлэҥ түһэристилэр. Мы сейчас вот перед Павлом Анатольевичем как раз поставили вопрос о дальнейшем строительстве здесь объектов Института физкультуры. Это в наших планах в будущем. Это, и, конечно, и еще одно общежитие, и центр единоборств. Мы удовлетворены сотрудничеством с Министерством спорта. Мы видим, какую огромную роль сегодня играет Министерство спорта в реализации национальных проектов, в реализации вот как раз тех программ, которые в жизнь ну, проводит наш президент Владимир Владимирович Путин. И уверен, что вот сегодняшнее наше соглашение тоже такой очень большой шаг вперед. Павел Колобков Саха сирэ Россия спордун сайдыытыгар бэйэтин дьоһун кылаатын киллэрсэрин бэлиэтээтэ. Онуоха Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт института төһүү күүс буоларын, республикаҕа маассабай спорт уонна биирдиилээн олимпийскай итиэннэ национальнай көрүҥнэр сайдар кыахтаахтарын эттэ. Во-первых, действительно, у региона очень большие традиции в спорте. Особенно в таких видах спорта, как вольная борьба, стрельба из лука, пулевая стрельба, вообще бокс. Восемь видов спорта являются базовыми, летних видов спорта являются базовыми для региона. Вот, и поэтому действительно очень-очень-очень спортивный регион. Бу кэннэ институт 20 сыллаах үбүлүөйүн үөрүүлээх чааһа ыытылынна. Манна Россия спордун министиэристибэтин үрдүкү наҕараадаларын, махтал суруктарын, Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт институтун бастыҥ үлэһиттэригэр туттарда. Оттон республика Ил Дархана Айсен Николаев Чурапчытааҕы институтка спорт национальнай көрүҥнэрин, ол иһигэр мас рестлини сайыннарар үрдүк үөрэх кыһатын статуһун биэрэргэ этии киллэрдэ. Анна Семенова, Нюргиана Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.